खुलुमबाय गेजेरजों न चाइतोमा पान्दानाय दंनाय खाजानि जत ताखुक ताई बुकुक संनो फाइदिंके सोंथिनि चाइतोमा पान्दानि पुलान बुखागनो नरकनि रहरमानि मानफिलि रक नायनोलायानो नरक बो सिनि चाइतोमा पान्दानि बिसिंतुइ नरकनि मुसाफानि रुचापमानि दाल बिदाल रुंमानि मानफिलि रक दंहाके नरक सुनो स्क्रीन नम्बर जाक दंगो और नम्बर नरक सुनो WhatsApp नि बिसिंतुइ सेन खाय रहरमानो फाइदिंके नरकनि रहरमानि मानफिलि नायनोलायानो के जत्तरनो खुलुमबाय किया आंनि बुं रनजित देबरमा गामिंके नारायण खामार आं ताबुंदरनो सुमुइ किसा तामै खिनारवान NUGUI ani bekatu maas nini logi wotong namuju NUGUI ani bekatu maas nini logi wotong namuju Kisah selagi NUGUI ani bekawo jalan nanggo Abukti dan roksi mohai hungke kat jomong kota bung mohai ngano buinuke nini logi nai se buinuke
nini logi logi nai se No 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 good No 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 good No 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 good No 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 good ani bukhat masuk nini logi logi ho tung na muju song bai ko samanu ke bukha bisingo ani jalanango Bai di hai ke Bai di hai ke Bai di hai ke sung ta bu kar thang lai nang Bai di hai ke Bai di hai ke Bai di hai ke sung ta bu kar thang lai nang no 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 gi no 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 gi no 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 gi no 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 gi ani bukat maas nini logi logi wo tong na muju No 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 good No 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 good No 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 good No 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 good ani bukhat masuk nini logi logi ho tung na muju no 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 gi ani bukat maas nini logi logi wo tong na muju Lam sogo hen hai Chaitokma Panda bo norok bo norokni rungmani MANGPHILI rok tongkhang ke norok screen no number jak tongo jago norok sen khai rohri manai phaiding ke sengtini Chaitokma Panda bo norok bai khoroksa bumung ganang sinijak borom ganang bai sengtini Chaitokma Panda ni bisingtui kurung lainai phaiding ke bo bai kurman sakang bini MANGPHILI rok kisa naini alayane Sir, lot harus yang busuk yang seneng mayo. Lotrai, kau beri sal tata. Sir, bahadun bakar romai sama jangu, seng tatal saya.
an ba ko rom song tong na ya nang ko nang ya da barta 너럭 Chimlang 하자 마다 tua sia ang wakhirai dar ko si wakhirai ora kakak tahu ora ora tini lu kakak tahu hesa ora besar kakak nam te ho ora oi lam soga hani hai norok sini ba kena bong ka sini borong ganang Busajwk koloi hai ka babano Chimlang ni siniwo phading ke sung Chaitokma Panda ni BISINGTUI babai KURUNG layana Khulum kada tono no norok nai tongo Chaitokma Panda tini wa Chaitokma Panda BISINGTUI norok malai manai sini borom ganang da Busajwk koloi EPISODE Chimlang ngke o Chaitokma Panda BISINGTUI tini chin dara no khulum ka lam sago jotono khulum pai kya ta khok tai bukhuk chongno phading kangke sung tabuk chini borom ganang dara bai kok salai no yango ngke dara nini asema parale biang sini khajan takhok te bukhuk chongno kisa sai khnari ani asaimani kami omothai thik lema jaga hangklai darkai koloi kami post office jongpui jala ps jongpui jala ani babuni mong sanjoy koloi ani amani mong kai biron pena koloi ani amai babu khorongni thei chaka ngke dara rcha mungte kok burok toke rogole bufrun jimi KURUNG kha ani toke rosamung tai toke khlaiman hengkai rosamung to ang 78 ni chiminang sengjak angage lokasi kaloyo hostel poripurwang aro drama rok khaijak tai dul jatra rok ni chiminang jong rosamung hengkai tai jatra rok mosaka goria rok tai sara Tripura sara barok bubai sini jaka hengkai toke khlaiman hengkai Poila debaworto koloi CM tongpuro khumpui telefilm sini sara Tripura ni 19 do phajara rosam musungna hamjangnai hukumuna hamjanai tei sung makrum sakrum thanchaka khlai jawo poila ni toke khlaimake poila khumpui telefilm simi chang thajago ngke dara poila bor sabung ba chang thajaka sungno kisa sai khnari poila hangke ang o do ni rosam mung poila se Kanor nok tau khlai nai Sangle phayo ole thangna ne jono maisa rong sangle Sangle phayo ole thangna ne jono maisa rong sangle Sangle phayo ole thangna ne jono maisa rong dara ni resabmung belai khno khna toka ngke tai o resabmung bo bisirong ni simi resab jakhana ani or samung rok 79 80 rok ni simine mo ang sengi phaijak ani or samung rok no omuni yagulo hangke bo resabmung rok jeng thajaka sungno tai tang hasag resabe khnara dita zo akon hakang tai tangsa norno resabe khnai ro no
ke recap mungni ya gulo ko borok to kewo Chimlang hani sini jaka hayung ganangai ko shin mungrok ba hake mangkha sungna kisa sai khnareta Au o Chimlang hani sini jangman hangkai sini o yang jompoi jala amsayo jara rasa musung mana tuyai jara durdosan sini akas bani sini riuda arti sini ya auli thang kakai musi hai bahar tongnai rongna tuyai seng imang film na khailena nei mirnal baike seng wan sok lai sini o amsai ni sikla sikli young man young blood jara youth sikla rongna tuyai phaide seng kaisa thansa ka samu tanglai na nei elakao khathansa khaksama manan bagai peaceful ni bagai seng khalai jawo amon bagai seng belai ke bai bai sini jaka bai sona hamjaka hoda kaina bai ke khaike dara nang bai bai sini jaka no ang belai ke amti ke wansa ki tongnai ang bono saka mirna no nang tam baila पहिला तामनो वानसगै नमतिके खैनानि सनो वानसगै नुमहुर कारिंखा माने बसावो दारा हदा कइने मेनो खाइकाय फुटिनाय जानाय नि बामसै साव यानसगै ओमहायके खलायलाय जाखाता जावलाय जाखा अंका दारा हदा कइने बे नरक खरक नै हिचांनि हान्ना कइने मोजां लायसुका आवला तामो हदा कइने ले लादाना तामो बोरै किसा सायखना हता सुनो हदा कइना त संग्लो अमो असंसार जगतनो तंमुं प्रेजेंट सिचुएशन जे तंमुंनो बयनो बुजिरनानै फोरनानै जे शिव बाय पार्वती हायके जों फुनुगो एक्चुअली हदा कइना त चलानिसो बोरियं बत बोरिया चलासिबो अंका दारानि न तके रखलायमानि बिसिंगो ब तके न खलाय बिसिसिनि मुंरक मांखा आनि इमां फिल्मनि हंकाय बेलायखन बै नायथक जकुंमानि काकाय उजे पुसराय बायं मारो ए पुसराय ओंखाने बक सकै सरो ओइतो फय बिसो सरो हाराम जाथानो तिनि ए आमति रखै सादागो हंकाय हदा कइना हंकाय यां आंखा दिबर खिरिं खिरिं बलनाय फाय बक यां तंथं बैखन तो ओइतो मरजोंमा आंखा सावतुं मानदै फायनो नंखाय और बैखन को नजतनाय बिसो फय ए आमति रखैको Kadara ni no toke rokhlaiman bisingo kobang ma dialog rok khana jagu ba khana tok jag bayu engka abono kisa moi buni redi to ba sai khana redi amo to dialog to kobang mano busir jangnai jatongo hakai age khompuyo telefilm khaipuru khaiba sini je বৈজ্ঞানিক পদ্ধতি apur gori kari gura karai sari salthama norok siaka jinga bubar naidi dibor kabani norok siakai sangni sampri naidi jora thama norok siaka sangni chal naidi amhaike bujogo kasini taibo boibai sini jakungman hingkai imang mari film rogo je ani je team no nogoi boi chajak khana hari mano amro bolai barai khano boi nang bolai man lengya boi ano chajagoi no lamor no kaise cheraibo okrabo no kaise simlang ni sirkhogo bisima swairno man amoro gai borok chajakogo soinara paso bagate phui morake borok belai chajago gai chererok baksa base koi bazai tono re simlang rok no ano siniwo amono angbon sungmiya je mirnal song je omhai mari film yapri film tai imang omno tuyai ang je bui sinijang hanga sugwan sugmaya omono ani tongnai ani mari o yapri ani je wan sugma ani je acting jang obini khaimarok amo bui sinijagi thangtong tai am sai borok bo jotono haikan sinijak thukne wan sugto hangka tai ta hasuk sini nai tongnai takhokte buhuk tong baga kichar sab khanarta TONGMANI onang bai manai TONGMANI onang bai
Aldara nin the some rock belak kana toka hangkatai sini o chai tongma panda bising te lokorong no tam kok kasara musung thai thai ni sung no chai khana reta Seng sini hayongli te tabuk kirma singsa phaiton norok jotor saimano seng rosamnai musungnai rok nogo tongphano jani jani busaboti rok no rosam morok phorongli tam morok phorongli assignment jimi thia jaratei rosam morok no seng kathang koromina nangnai busaboti rok no phorna nangnai yakli khaike ni hamjak rohmani TRIPURAni jere rok kathara assignment am harno seng romina nangnai tamle hinba tabuk seng kaisa kirma singsa kobo kiriwo tebo seng belai khabo tong thangno bu kogya belai kirna bu kogya nokni tang kharlai jadi je government ni je srimani niyam na mani tongli yak rok samanla bai soi phatara thangka kairi rok je samani phano bazara thangai pai phaika kai saltungo 2 ghonta lamui tonli sap sutra kha tongli nogo tongi manuruk sengayu logrongnai nongni ongkhar kakhani sengayu baranai seng jotono makrum sakrum hayung sakak kathang tongnani bagui musungo seng drama khlaina phaima haise sino amchayo taisin tripurawo khorok sapana taw jati thiako taw ta thilangtong bharat ni pradhan mantri ni seng belaika hamjagai bini niyamno sengmanui duka thiro seng mombati ro mosanglai shanti pisin bagai khlaika tai tripura raijobo sini borom ganang mukhyamantri biplab dev tai additional chief executive member songrok jotono sona ashirwadi thong shanti peace ni bagai seng kono dharma hiyara suti hiya seng bharat kotor o desh joto kotor seng joton thanchaka tonglai seng amon diainai jotono makrum sakrum kha kathang tongi sengai logi tongnong thong tai sini o corona virus bai manjagai ta thaitung o morke nangai seng kebo phano tanangjak thong seng joton kathar pavitra ka seng tonglai bazar thangaibo janjar samunangmani nong samunangi phaidi hainan necessary ara chogita tongli jotono khulumka ayo logoi tonglai morke kulugoi thiya seng jotono phanbaksa nok kaisa tonglai jai shri ram jai babagoriya jai lamsogo hain hai saitongma pandawo belanyo hambai borom ganang da bisijab koloi hai ka ba da chimlang no saitongma pandan bisingti nungsungno kaham kok kacharmani bagai norok bosini saitongma pandani bisingti norokni kaham wancho mung hai ka ba RUCHAP musamani dal bidal rungmani MANGPHILI rok tong hangke screeno number jak tong norok number sen khai rohari manai hingke tinin bagai saitongma panda asukno saitongma panda painen seka norok hane hai koijao norok jotono nogono tongbadi kaham keno tongbadi hambai